Санитарон домӕнтӕ горӕтгӕрон районы ӕхсӕнадон бынӕтты куыд ӕххӕст кӕнынц, уый сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ гвардийы кусджытӕ. Санитарон домӕнтӕй сӕйрагдӕр у маскӕтӕ дарын. Специалисттимӕ иумӕ рейды уыдысты ме мкусджытӕ дӕр. Гвардийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Ныртӕккӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй коронавирус ма парахат кӕна. Уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Эксперттӕ сбӕрӕг кодтой, Октябрьскӕйы дуканиты хӕцгӕ низӕй хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. У нас есть антисептики. Антисептик нӕм кӕддӕриддӕр вӕййы, маскӕтӕ дарӕм. Ӕрвылбон нӕ буар тӕвддӕр сбарӕм, фӕлӕ йӕ раст зӕгъгӕйӕ журналы нӕ фӕнысан кӕнӕм. Ӕнхъӕлдтам, ӕнӕниздзинады домӕнтӕ ӕппӕт дӕр куы ӕххӕст кӕнӕм, уӕд йӕ ныффыссын афтӕ ахсджиаг нӕу. Хъӕндзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг сраст кӕндзыстӕм. Ахӕм фӕткхӕлдыл сӕмбӕлӕн ис республикӕйы ӕхсӕнадон бынӕттӕн сӕ фылдӕры. Уый фӕдыл специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, домӕнтӕ иууылдӕр кӕй хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Ӕрмӕст уыдон сахаддзысты хуыздӕрырдӕм эпидемиологон уавӕрыл. Сегодняшний день Октябрьская дуканитыл ӕрзылдыстӕм. Мӕ бон зӕгъын у цӕрджыты фылдӕр хай уавӕр ӕмбарынц, маскӕтӕ дарынц, фӕлӕ фӕткхӕлдтытӕ дӕр уӕддӕр ис. Уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн гӕрзтӕ алы ран не сты. Уӕдӕ кусджытӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕрвылбон сӕ буары тӕвд фӕнысан кӕной. Уый тыххӕй ис сӕрмагонд журнал. Рейды архайджытӕ цы аиппытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон балӕвӕрдтой мидхъуыддӕгты министрадмӕ, фӕткхалджыты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Внутри района мы Нӕхӕдӕг дӕр ӕрвылбон саразӕм рейдтӕ. Абон хъӕндзинӕдтӕ цы дуканиты рабӕрӕг кодтам, уыдонмӕ дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Ӕппӕт аиппытӕ дӕр иумӕ аиуварс кӕндзыстӕм. Куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы маскӕтӕ дарыны фӕтк. Уымӕй уӕлдай республикӕйы куыстуӕттӕ ӕдзух хъуамӕ ӕххӕст кӕной санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Ныртӕккӕ фӕкарздӕр сты ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты. Цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй специалисттӕ рейдты дарддӕр цӕудзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.